Hello ripengrang, nisoengba sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Da·o attam nikgiparangna sakantinan attam nam, pringo nikgiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna gutirangko on·angtaina. April-ni 1 tarikna mo. 1 tarik, ja 4, 2026. Uni gimin anga na·simangna da·alde, mijalba anga na·simangna namen gutirangkode tariachim, indiba gutirang success ong·jaha. Indiba anga na·simangna chance-ko on·ata. 7 house aro ending-ko mo. Da·ode FR-ode 77 kal·ahaba mo. 77. Aro SR-ode 96-ko kal·aha. Anga na·simangko aganachim house aro ending na·simang kal·bo 7-ko. Na·simangna thumbnail-oba namen anga on·achok. Aro na·simangna video-ba agana. Ending aro house ra·nako ong·ode, ending-ba ra·bo, house-ba ra·bo ine aganaba mo. Ending-ba ra·bo aro house-ba ra·bo. Indiba bang·bate ra·nako ong·ode, na·simang house-ko ra·bo ine mingna mo. 7-ko. Ian na·simangna offer dake na·simangna on·achok, jemangan 7-ko ending-oba aro house-oba ra·a. Da·ode re·baaba ian 7-an mo. Ending-oba aro house-oba 77 kal·jok. Aro jemangan membership-o join ka·na changjaenga, man·jaenga ine mingna aganparang bang·a. Uni gimin anga na·simangna mijaba aganachok. Jemangan join ka·na gita changjachim na·simang WhatsApp gita man·skagen ne. WhatsApp gita man·skagen. Uni gimin na·simang angni phone number-ko nanggiparangde Facebook page-niko na·simang nibo ne. Anga na·simangna upload ka·jringenga angni phone number-ko Facebook page-o, Garo Teer Formula channel-niko na·simang nibo Facebook page-o. Garo Teer Formula ine anga dona. Uni gimin na·simang uningko nina gita man·gen. Na·simang join ka·na sikgiparangde join ka·bo. Na·simang angni post ka·akoba nikenga, success ong·engama ong·jaengama. Salantin success ong·enganoba gualani dongja. Maina anga membership-rangnade namen tarimingna on·enga. Aro na·simangko aganenga anga gutio join ka·na batede, ending aro house-o na·simang join ka·bo ine mingna na·simangko aganjringenga. Jumang channel-oba namen success ong·enga aro Formula channel-oba membership-ode namen success ong·enga. Uni gimin jemangan join ka·na gita man·pajaengachim, na·simang angni phone number-ko man·aigen. WhatsApp, maiba unibo Facebook-o unon on·kamaenga anga. Uni gimin na·simang join ka·na gita man·gen. De, da·ode ian April-ni 1 tarikna na·simangna house aro ending-ko on·atna. Uni gimin Easter Monday-na na·simang kal·bo ne, Easter Monday-na booking on·bo ine minga aganparangba donga. Aro offer on·bo ine minga aganparangba donga. Anga gutirang target namgenchim ong·ode na·simangna on·atgen, indiba na·simang personal-ba contact ka·na gita man·gen. Maina ia general-o on·ode, bang·a salon anga aganenga, nigipara bang·a, hajalni hajal, indake mingna mingsako saksa 1000 ra·genchim ong·omangba. Indide 10000 ong·genchim ong·ode badita hit ong·gen mo. Uni gimin kal·ja. Uni gimin na·simangna anga house aro ending-rangko offer on·atgen, na·simang kal·bo ne. Skanggipa anga na·simangna ian April-ni 1 tarikna house-ko on·atenga. House aro ong·jok 6 house aro 1 house ne. Ending-ko anga na·simangna on·atgen. Ending-ara 7 ending aro 2 ending. Na·simang 7-ko house aro ending ra·na sikenchim ong·ode ra·e nina gita man·gen. Maina FR-o 77 sni ge·gni donga jokona ge·sa ge·sade kal·ani chance donga. Indiba anga an·tangde ending-o namen chance ong·e nikenga 7 ending-ko ne. Uni gimin na·simangna option on·atenga. Ending ra·naka ong·ode 7 ending-ko na·simang kal·e nibo ne. 7 ending-o kal·an baksa, gutikoba na·simang 7 ending baksa tariemna kal·aibo. Anga na·simangna game code-koba on·angen. 27, 72. Da·ode 7 ending-ko done kal·genchim ong·ode 27-ko kal·batbo. 16, 61, 67, 76, 62, 26, 17, 71, 12 aro 21. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta bulta dake kal·bone. Da·ode anga na·simangna normal-o kal·na direct number-ko on·angna. Direct number-ko na·simang normal-o kal·bo, mingbri gutiko anga na·simangna on·atenga. Pair number donga, 44, 08, nigemna 75 aro 32. Iano mingbri guti ne. Minggittamko na·simang ulta bulta dake kal·bo. Mingsade pair number 44, uni gimin na·simang normal-o kal·aibo ia direct number-ningkode 50, 100 dake de. Jemangan attamoni donengachim na·simang screenshot ka·e donbone. Da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna. Hit number-ko minggittam gutiko anga na·simangna ra·baha. Na·simang hit ka·e kal·bo. Hit number-na minggittam guti. Serial ong·gen 15, 16 aro 88. Ianiko na·simang minggniko ulta ka·e kal·bo. Mingsade pair number on·atenga, 88-ko. Uni gimin na·simang nigrikemna kal·bo. Badiako na·simang target ong·bate nika, na·simangni jumango, na·simangni target ka·o, badiako target ong·e nika, na·simang hit ka·e kal·bo ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·emingna kal·e nina gita man·gen. Da·ode anga na·simangna chatni gutiko direct into ka·e on·atna. Na·simang chatni gutiko kal·e nibo, ian mijalba ba 31 tarikoba anga na·simangna chatni gutiko 76-ko kal·bataibo inemingna aganachim, da·ode sapin sijokmo. Anga into ka·e direct on·julataignok ne. Into ka·giminko na·simangna on·atnok. Number 1-o 1360 ne. Number 2-ora 961. Da·ode serial na·simang kal·e nina sikenchim ong·ode 60 aro 61 kal·bo. Unagre iarangkode kal·jabo ong·aigen. Minggniko kal·aibo 60 aro 61. Na·simang into ka·e niaibo. Into ka·e anga on·atjaha. Iakode into ka·giminkosa na·simangna direct on·ataijok ne. De, da·ode anga na·simangna game code-ko on·atna, game code mijalo maidake kal·a, na·simang ma·siaba mo. Da·ode FR-ode 77 ba mo. 77. Anga na·simangko aganachim 0 house-ko kal·genchim ong·ode single house-ko on·achim 7 house. Ian 31 tariko 07-ko kal·a jokona mo. 07-ko kal·a, dakemna 0 house-ko kal·ode 7 house-ko kal·a inemna on·a. Kal·an kal·a mo. Unigimin da·alde house-ara 7 house. Ending de mijal gitan ending apsan, 7 ending. Iako na·simang name ma·sie ra·bo game code-ningkode. 7 house-ko kal·genchim ong·ode, house-ara 3 aro 7, 7-koba kal·rongpilaia ne. Ending-ara 7 ending-o kal·genchim ong·ode, 1, 9 aro 4. Da·ode 3 house-ko ra·emingna, 31, 39, 34 kal·bo. 7 house-ko ra·pilemingnaba, 71, 79, 74 kal·bo. Ending aro house-koba na·simang ianiko ra·bo, aro gutirangkoba na·simang tariemingna kal·bo. De, na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.